بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хӀукму къотӀулев чи, ай дибир, дибирхиялдаса вахъиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьединан гьечӀонанин абун, ай агьлулъун вугев дибир ватичӀонанани бегьулин абун, агьлулъун гьечӀев чи кӀиго чияс жодода гьоркьов хӀукму къотӀизе тезе, никахӀалъулъ бугонанигицин, ай жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан росасе кьеялъулъ бугонанигицин, гъова мужтагьид, ай Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев чи вугонанигицин, ай дибир горев. Гьединго нехеца цӀалана бегьуларин абун гӀадилав горев хӀукму къотӀизе абун кӀиго чияс жодода гьоркьов чи тезе мутӀлакъаб къагӀидалда, ай дибир ватун вукӀа, ватичӀогун вукӀа, гӀадилав горев чи бегьуларин абун хӀукму къотӀизе кӀиго чияс жодода гьоркьов тезе. Гьединго нехеца цӀалана кӀиявго чиясул разилъиялдалъун горонанани, гъов хӀукму къотӀиз абун тарав чияс гьабураб хӀукмуялъ пайда гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана хӀукму къотӀизе бегьуларин абун, хӀукму къотӀизе абун тарав чияс вали гъой чӀужугӀаданалъул росасе кьолей йигей, гъолъул вали, гъолъул жаваб кьолев чи рикӀкӀада вукӀингун цадахъ, как къокъабизе бегьулеб бакӀалде гъов рикӀкӀада ун ватананигицин, дибир гъов вугонани, дов хӀукму къотӀулев чияс гъой росасе кьоларин абун. Щегорехи гъов дибир вукӀиналъе гӀоло рикӀкӀада арав чиясул, ай рикӀкӀада арав валиясул бакӀалда вугев чи, амма гъов хӀукму къотӀизе абун тарав чи, гъов рикӀкӀада арав валиясул бакӀалда вукӀунари. Гъов хӀукму къотӀизе абун тарав чиясе бегьулин абун, жинца жиндир гӀелмуялдалъун хӀукму къотӀизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وينعزل القاضي، أي يحكم بانعزاله ببلوغ خبر العزل له ولو من عدل. Къади, дибир, дибирхиялдаса вахъулила, ай дибирхиялдаса гьев вахъанин абун хӀукму гьабулила, гьев вахъанин абун имамасдасан гьесухъе хабар щвеялдалъун. Гъосухъе хабар щвананигицин имамас мун вахъанин абун гӀадилав чияс бициналдалъун. Ай кӀудияв мунагьал гьаруларев, гьитӀинаб мунагьазда даимлъуларев, гьединав цо гӀадилав чияс бициналдалъун хабар щвананигицин дибир дибирхиялдаса вахъулила. وينعزل نائبه في عام أو خاص. Гьединго гъов дибир вахъараб мехалъ дибирхиялдаса гъосухъе хабар щвеялдалъун, гъос жиндирго бакӀалда тарав, ай гъосул наибги вахъулила, жиндирго бакӀалда гӀаммаб масъалаялъулъ тун вукӀа гъов яги цо хасаб масъалаялъулъ тун вукӀа, жиндирго бакӀалда дибирас цо жиндирго бакӀалда чи, гъов дибир вахъиялдалъун гъовги вахъулила. بأن يبلغه خبر عزل مستخلفه له أو الإمام لمستخلفه إن أذن له أن يستخلف عن نفسه أو أطلق. Гъов наибасухъе щвеялдалъун вахъулила хабар, наиб дибирас жиндирго бакӀалда тараб мехалъ гъов вахъулила, гъосухъе хабар щвеялдалъун жив тарав дибир дибирхиялдаса вахъанин абун, яги гъосухъе хабар щвеялдалъун имамас жив тарав дибир имамхиялдаса, дибирхиялдаса вахъанин абун, гьединан хабар щвеялдалъун гъов дибирас жиндирго бакӀалда тарав чиги вахъулила. Гъосие изну кьун букӀун батанани имамас гъов дибирасе жиндирго бакӀалда чи тезе, жиндирго рахъалъан жиндирго бакӀалда чи тезе дибирасе имамас изну кьун букӀун батанани, яги мутӀлакъаб къагӀидалда дица мун дибирлъун, имамлъун танайин абун гьединан тун вукӀун ватананиги, всё равноги гъосухъе, ай дибирасул наибасухъе, дибир имамас дибирхиялдаса вахъанин абун хабар щвеялдалъун гъовги вахъулила. لا حال كون النائب نائبا عن إمام في عام أو خاص بأن قال للقاضي: استخلف عني، فلا ينعزل بذلك. Амма гъов наиб вугонанани, наиблъун, имамасул бакӀалда тарав наиблъун, дибирасул наиб гуро, имамасул наиблъун гъов тун вугонани, хасаб масъалаялъулъ букӀа, гӀаммаб масъалаялъулъ букӀа, дибирасде абулеб буго имамас, дуца дир бакӀалда чи тейин абун. Цинги гъов дибир вахъиялдалъун гъов наиб, ай гъов имамасул наиблъидал кколев гъов вахъуларил. وإنما إن عزل القاضي ونائبه بخبره، أي ببلوغ خبر العزل المفهوم من ينعزل. Гъо дибир, дибирасул наибги, гъо рахъулелго дибирлъиялдаса, гъосухъе хабар щвеялдалъун мун дибирлъиялдаса вахъанин абун, гьеб жиб бичӀчӀулеб вахъанин абураб рагӀиялдасан, гьелдасан бичӀчӀулеб вахъе абураб хабар гъосухъе щвеялдалъун, гьеб мехалъ дибирги дибирасул наибги вахъулел. لا قبل بلوغه ذلك لعظم الضرر في نقض أقضيته لو انعزل. Амма гъов дибир вахъуларила дибирлъиялдаса, дибирлъиялдаса мун вахъанин абун хабар гъосухъе щвелалда цеве. Щегорехи, гъос гьабураб хӀукму хвезабиялъулъ зарал кӀудияб букӀиналъе гӀолойил. Ай гъосда лъалалда цеве жив дибирлъиялдаса вахъарав вукӀин, гьединан лъалалда цебе гъос гьабураб хӀукму хвезабиялъулъ гъов вахъанани, гъосухъе гъоб хабар щвелалда цебе, гъоб хӀукму хвезабиялъулъ зарал кӀудияб букӀунил, гьелъие гӀоло гъов вахъуларила гъосухъе хабар щвелалда цеве. بخلاف الوكيل فإنه ينعزل من حين العزل ولو قبل بلوغ خبره. Амма вакил гьавурав чийила, гьесул гӀаксалда, гьев вакил вахъулила вакиллъиялдаса вахъиналдалъун. Гъов вакил гьавурав чияс гъов вакиллъиялдаса вахъананани, гьеле вахъараб заманалдаса бахъараб гъов вакиллъиялдаса вахъун вукӀунел, гъосухъе хабар щвелалда цебе бугонанигицин. Дун вакил гьавун вугонани цо чияс, гъос дун вакиллъиялдаса вахъиналдалъун дун вахъулила вакил вукӀиналдаса, дихъе вахъанин мун абун хабар щвелалда цебе бугонанигицин дун вакиллъиялдаса вахъулила. ومن علم عزله لم ينفذ حكمه له إلا أن يرضى بحكمه فيما يجوز التحكيم فيه. Щив дибир вугонаниги, жиндалъан жив дибирлъиялдаса вахъарав вукӀин, гьесие пайдаялъе гьес гьабураб хӀукму бихьанхъуларила. ЦӀияв дибир рази вугонани, горонанани гьес гьабураб хӀукмуялда, хӀукму гьабизе абун чи тезе бегьулеб жоялъулъ. Ай дибир горел цогидал гъоркьоб хӀукму гьабизе абун чи тезе бегьулеб масъалабазулъ. Ай гьел кколел руго хӀад кьабиги гореб, Аллагьасе бугеб тагӀзир гьабиги гореб, чиясе гӀазаб гьабиги гореб, жинца магӀсият гӀасилъи гьабиялдалъун. Гьелеб кӀиябго гореб цогидаб жоялъулъ хӀукму гьабизе абун чи, агьлулъун вугев чи хӀукму гьабизе тезе бегьула. Гьеле гьединаб хӀукмуялъулъ рази вугонани гъосда хӀукму гьабизе, гьеб мехалъ гъосул хӀукму бихьанхъулила. وينعزل أيضا كل منهما بأحد أمور. Гьединго дибирги гъов дибирасул наибги нехеца рицине ругел ишазул цоялдалъун дибирлъиялдаса рахъулила. عزل نفسه كالوكيل وجنون وإغماء وإن قل زمانهما. ТӀоцебесеб иш, гъос живго дибирлъиялдаса вахъиялдалъун, дибирлъиялдаса вахъиялдалъун гъов вахъиялъул бакӀал бугин хъвалеб буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъо горонани дибирги гьечӀогун, гъосда дибирлъи гьаби тӀалъичӀонани, гьеб мехалъ вахъулела, амма гъосда тӀалъун бугонани дибирлъи гьабизе, гьеб бихьанхъуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Вакиласда рехьонила, ай вакилас живго вакил вукӀиналдаса вахъанани, гьелдалъун вакиллъиялдаса вахъулев гӀадинан. КӀиабилеб иш, жундуца кквейи, гьединго кӀотун ккейи, кигӀан гьеб кӀиялъулго заман дагьаб бугонанигицин, жундуца кквеялъулги кӀотун ккеялъулги заман дагьаб бугонанигицин, гьеб кӀиялдаголъун дибир дибирлъиялдаса вахъула, гьединго гъосул наибги вахъула. وفسق، أي ينعزل بفسق من لم يعلم موليه بفسقه الأصلي أو الزائد على ما كان حال توليته. Лъабабилеб иш Аллагьасе гӀасилъулев чи гъов вукӀиналдалъун, ай, Аллагьасе гӀасилъулев вукӀиналдалъун вахъула гьев дибир, гьев дибирлъун тарав чиясда лъачӀев гьесул аслияб фискъу Аллагьасе гӀасилъулев вукӀин. Аслуялдасанго гъо Аллагьасе гӀасихьулев вукӀин гъо дибирхьун толеб мехалъ, гъо имамасда хьачӀов вугонани гъо Аллагьасе гӀасихьулев, гъо Аллагьасе гӀасихьулев вукӀиналдалъун вахъула дибирхьиялдаса. Яги гъосул тӀаде бачӀараб Аллагьасе гӀасихьи гьеб хьачӀонанани, гъос гъов дибирхьун толеб заманаялъ гьединав дибирги дибирхьиялдаса вахъулила. وإذا زالت هذه الأحوال لم تعد ولايته إلا بتولية جديدة في الأصح. Нехеца рицарал гьагъаб лъабабго иш тӀаса ананани дибирасдаса, жундуца ккой букӀа, тӀотун ккой букӀа, Аллагьасе гӀасихьи букӀа, гьел гьел ишал гъов дибирасдаса тӀаса ананани, гъосде тӀаде гъоб вилаят, ай дибирхьун жив вукӀин тӀаде буссунарила, цӀидусалъ гъо имамас дибирхьун теялдалъун гуронани кьучӀаб рагӀиялда рекъон. ЦӀидуса тезе кколила гъов имамас дибирхьун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда гӀамал кӀвараб куцалда рекъезабизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.